nonton Pal TV nih, lah yang mantap ini, ha. Pal TV memang punyo kito. Lagu apo ini? Ai, lagu budak mudo dak pulo terti. Coba. Nah, mano remote-nyo ini? Alangkah banyak remote TV nih. TV sikok remote tigo. Ah, dah, dah, dah. Ya Allah. Ai, ngecek dulu. Ngecek BBM, siapo tahu bisnis kito sudah cair galo. Ah, bisnis yang se-M cair. Tinggal nunggu. Ah, sip. Ah, malek. Ah, maco majalah. Maco majalah dulu, ado berita apo? Ho, ado pameran berlian di Singapura. Ha, harus pegi, minta rewangi papi minggu depan, jangan idak. Ah, papi beli ke be jam ini. Jugo ado lapisan berlian. Oh, kagek jugo dibeli ke untuk papi pengaji tigo. Ah, nengok taman bae. Di luar panas, silau, pakai kacamata. Na, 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 na. Ah, hey! Hello, Jos. How are you today? Sosisnya masih banyak? Oh, masih banyak. Dah, Jos. Ah. Oh, tanamanku. Hah? Ngapo cak agak layu ini? Apo dio gawe Mila ini? Pecak idak disiramnyo ini? Nah, selesai Mila ni. Mila! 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 Oi, ngapo Nyonya? Ya Allah Tuhan, di komplek ini Nyonya, jangan gosong. Oi, jingok apo dio gawe kau? Kari ayam dimasak. Masak kari ayam memang tugas kau, tugas aku kari makan. Jingok kembang aku, jingok Mila layu galo dak tau siram, ye. Ya Allah, lah Nyonya, ini kan musim hujan, nak kan nak nyiram kembang terus. Eh, kau pacak nyari alasan, eh, musim hujan, eh. Apo dak katek payung di rumah? Bepayung, eh. Hujan banyu, bukan hujan batu. Taunyo aku kembang ini disiram galo, ngerti dak kau? Hah? Siram, siram. Yo, Nyonya. Dingin Mila hujan. Nah, Mila kan pacak kau nyiram kembang bepayung.